O kothoma katakuk Priyas Debor mani kaisa love story ano kothoma share khlaika bini bayap de bini nokni borokrok bini kami ingkha Rasnogor khwai Tulasikor bo hamjakmao gelegai sak hamya klaikhati inchal mankha hake norok o takukni kothomano khnawi tongdi puilani simi paithak jora o takuk bini sak salai bayabrok baikhe tring programo thangka bo tring programo khoroksa bwrino bini mokolo klaikha bo nukma logino bini bkhao hamjagai jajagai thangka haipono bo o bwrino hamjagu hini sanani bini sahos phaya tamni hinke o takuk kisa butua bo tongo phia yang bkha hinke duk duk ngai tongkha o bwrino hamjaguni sanani o takukni yang asalo sawi manya hinke ulo o bwrino nunda nukphino nukphia o takuk abo wanajak phiaba o takuk sawi manliya asalo amo haikeno asalo o takuk tringni nogo kifilani nangkha aboni ulo o takuk abri bai waisapono tai mabu malailiya te nubo nuklailiya abo hai ngai thangka salja o takuk Facebook o bwrino achomsa khlai haino hai nugui rifika bo o bwrino nugui sinijakha je bo tring phuro nukmani o bwrino hinai hake bo afro tai tongai manliya o takuk o bwrino SMS chat khlainani jengkha abo haikeno SMS chat khlailaite o takuk o bwrino sengka nini kebo tabuk hamjakmani chelarok tong hinai hake o bwri o takukno saka ani kebo tabuk hamjakmani chelarok gwerei hinai o kokno khnakan keno o takuk hamjaguni sanani bini taisa sahos phaikya haite hetikeno salja o takuk tongai manliya bo o bwrino angnono hamjagu hini bo direct sawino propose khlaika haike o bwri bo takukno goshuino naka hamjagu hini haikeno borokni hamjakmung ngai thanglaikya hamjaklaikya keba borok call rok khlai call rok salaikya haikeno abo haikeno borok tonglaikya o takuk to kubui bkhabanya hamjagai thangka aboni bagai bini nokni borok rokno bo saka je o bwri bai hamjaglai tongmani kok bini ama babo songbo tai tamuk khlainai je bsla hamjakmani borok bai no kainai hinai goshuina harka aboni ulo bwrini bumau pha songbo je borok hamjaglai tongmani kok sawi mankha o bwri bo o takukno bini nokni bini bai songrok bai kok sario hake o takuk taibo poito chawi bini bkha hamjakma taibo ongkha teibo bkhamani thangka aboni bagai o takuk dakteno kaijaknani kok sukka tamni hinba jora kolok hamjaklaikha hangke mungsasek ngi phano kaglai mano hinai hake bo bini hamjakma bwrino saka jeng dakteno kaijaklainai hinai phiaba bini hamjakma bwrei bono saka tai kisa naisingdi angnono jorariwo ani porarok taisa pai jeng kaijaklainai hinai hake o takuk bo kubui bkhabanya hamjagui tongmani ba naisingui tongnani bo soikha haikeno borok kok simi salai tongo phia o takukni ama babu songke o bwrini kok samarokno khnawi asuk jajakliya tamni hinke o bwrino tomung chaya eba characterless ni wansukui nakha borok o takukno bujoklayo o bwrino yakari redi o bwri pala ongklak asuk jaglak bini characterok hamglak hinai haibano o takule bkhamani hamjagui thangkaba yakari manliya bo yakari manya hinai sakang bono belaikano hamjaka hinai aboni ulo o takuk bokhanaka bwrini btabu bono chajagya hinai haibano o takuk bkhariwina hamjagui tongo jesukpano problem kotor jingjal kotor phaipano borok khoroknini hamjakma kubui hinkhe o hamjakmungni phano kebo mecheni manya hinai o takukni kaisa poito tongo phiaba o takuk wansugui manliya bini hamjakma bwrei bono logi riliya teruk bono care khlaiya nani chengkha agini haike o takukno call rok bo khlailiya SMS rok bo khlailiya yang o takuk ke bkha tongai manya salja kokma sayangke sibo bkha jogo ungo salja ke o bwrei o takuk call khlaipuro bono khuk baithano saka ang nung baitai gri kha hinai o takuk o kokno khnagoi belaino khayok jakha bo mogui thangka haipano o takuk asa ke hamjakmani tongai manya bo o bwrini bini baino bo call khlai koi saka bai nung ano ani hamjakma bwri bai miliroi redi bo ano tamni bagai hamjakliya hinai pheba o bwrini bini bai bo bini hamjakma bwrino bujogui nayo haipano bini hamjakma bwrei hamjaknani nailiya tei milinani nailiya aboni bagai o takukno saka ang milirnani naifano bo milinani gosiliya hinai aboni ulo o takuk bini bayap songni bisingtei bo miliroi redi hinai o takuk koi saka
Phiaba o takhokni bini bayap song obrino sakangke obrino goshirwei manliya obrei bini hamjama bri goshinane nailiya abni ulo o takhok khnaka obrei bini bayap songrokno je o takhok bai break up mani no teye hairokni sawi tongkha o takhokni thani to bike bukre rang poisa kre tai o takhok putua chelahine abni bagini o takhokno break up khlainani nango hne jefru o takhok ama haikokno khnao bini mokolni mukti klai phaika o takhok ama haikok rokno khna wei bobelaino bkha nangjakha te bkha khamjakha abroni simi o takhok sak hamya klai thangka bini sak hamya no nogui bini nokni borok rok belaino kha hamya ngjakha da kokborok disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma o takhokni kothmano naye sana thangkangke borok rok buila tamno nogui hamja ulokhe rang puisa bike gari ama haino manjangke yakari kelangai thango ti ama hairok nuhuryangke oborokno saknangyangke thango nengke bono thiyasa hamjagui manjangke nengke bono hamjago ni puila sikangno gosiawi tongkhangke no kaham pheba srapsani bagai buini langmao phaye keboni bkhano tasbaidi hake bayap song norok tinino okothmano bahai ingjakha norok abo comment khlai sadi teo kothmano sajagui tongkhangke nangjagui tongkhangke norok share bo khlai redi norokni bayap rokni thaniwo tai je ani channel ketal nai tongnai rok norok ani channel no subscribe khlainadi bwskango norok tebo motivation te story video rok no mannai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।